الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. رواه الترمذي. Aziya 2 tarík, 5 mac, 2026, añí onorár bái Cék Burhán, fura Ruáingga koum edde ar fura duniyar muúntu házir óiyi kessú zoruri hotá loiyóre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foóila hotá óilde, fura duniyattú hotá yían buzíyóre luwa foribó. Yían ki buli hoilé, Ruáingga koum ibá 75 bosór óite loiyóre zulúm hái háiyóre aiyér de eggúa koum, mozulúm koum. Zulúmoré bordac gorí nofariyóre Ruáinggar nojuwan ókkol loiyóre añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahulláye nize baze mehénnot ar kurbani diyóre Arsar jomat ibár buniyadoré kayem goijjé, Arsar jomat ibáre tuillé, alhamdulillah. Ar añí fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír, onorá Arkan Ruáingga Salvation Armyre dilor sáñte hémayot ar muhábbot gorí aiyódde yíanor uore Allah taala onoráre mozid aró toufik douk. Yar baade añí fura duniyaré yían zana didde, Arsar jomator mazé zeto házar faitar fouj ókkol asé, alhamdulillah, iín Ruáingga koumor mabaf ókkole ziíne zulúm háiye, e mabaf ókkole Arsar jomator mazé kurbani diyé dé, Arsar jomator mazé wokfo gorí diyé dé Ruáingga koumor azadilla buliyóre. Mor Ruáingga koum ókkol, Arsar jomat ibá sirif añárar amir, amir sáfor Abu Ammar Jununi hafizahullar jomat noó, ibá sirif komandar Ustad Háledor jomat noó, ibá sirif Cék Burhánor jomat noó, ibá fura Ruáingga koumor koumi jomat, koumi enkelab, koumi tahrik, zibár moksód óilde ki Ruáingga koumoré zulúmottú neelon, Mogbagi terrorist er hélaf larái goríyóre Arkanor zominor girós banai don. Alhamdulillah, Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé házar házar fouj ókkol Allah pake muháiya gorí diyé, ziíne niki Ruáingga koumolla buliyóre, Ruáingga koumor azadilla buliyóre mehénnot gorí fare dé, hédun alhamdulillah kabel kabel hár tobkar fouj ókkol, hár tobkar manúic ókkol Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé Allah taala muháiya gorí diyé, alhamdulillah. Añárattú duniyar honó hóraf jomator zorurot nái, Arkan Ruáingga Salvation Armyttú. Alhamdulillah, Arkanor zominor bútore zaga zaga larái jari asé de yían. Ar Allah subhanahu wa taala Romzanor mazé dua, e Romzanor mazé Mogbagi terrorist ere mariyóre gonaim sóho Allah subhanahu wa taala azim kamiyabi gorái de yían fura duniyaye dekké. Etolla añí fura duniyaré yían zanai didde, Arsar jomat zibá asé, ibáttun duniyar hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar endilla Bangladecór hóraf jomator maincór honó zorurot nái. Ar Arsar jomat ibá honó hóraf jomat loiyóre Arsar jomat ibáye taallukat no raké, rabeta no raké. Añí fura duniyaré sáf goríyóre añí zanai didde. Yar baade añí fura duniyaré yíano zanai dir, Ruáingga koumor bútore, Ruáingga koumor bútottí kessú manúic Bangladecór mazé foicá estemal goríyóre, Mogbagi terrorist e loiyóre, er icára loiyóre, Arkan Ruáingga Salvation Armyre dhoilla bodhoilla goríyóre elzam ókkol lagar. Zetará elzam ókkol lagor, aijja noiya goríyóre lagor de no, Arkan Ruáingga Salvation Army ibá dhoilla bodhoilla guruf ókkol loiyóre taallukat asé buli hoiyóre elzam ókkol lagor. Tuáñra iínor mazé honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Tuáñra Arsare hóraf goríbolla buliyóre vidiyo ókkol banaiyóre dór, ar endilla voice clip ókkol banaiyóre dór, ar endilla tuáñra pejor mazé dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorór, ar endilla social mediar mazé viral gorór. Iínor mazé tuáñra honó hálotor mazé kamiyab no óiba. Ar tuáñra yiáne buzí loiyó, iín loiyóre añáráttu honó hálotor mazé zorra borabor dó forók noforibóu, incáallah, bitoufiqillahi azza wa jalla. Yárbaade aññí fura duniyaré yiáno saf goríyore aññí zanai didde, añára Ruáingga koumoré Arkanor zominor bútore zaga zaga fúrai féledde, ibá óilde honnúa bóli hoilé WY tablet códori gorédde AA terrorist group, ibáye Ruáingga koumoré hótom gorí féledde Arkanor zominor mazé dhoóilla bodhoilla torika ókkol estemal goríyore. Ar thaim ibár mazé Mogbagi terrorist AA Bangladecót ar rifuzi kemor tablet códor ókkolóre firi báfe lain gorí diyóre, kemor mazé haçahaçi, maramari, dómki de húmkilla bóliyóre mouka gorí dedde, iín gorí dedde hone bóli hoilé Mogbagi terrorist AA. Kiyólla bóli hoilé kemor amonoré, Ruáingga koumor amonoré borbad gorí felaibólla bóliyóre. Yárbaade aññí Bangladecór fordán montiri jonab Tarikur Rahmánor becá-becí cúkuriya ada gorír, ar endilla Bangladecór zedún dhipáth ókkol asé, aññí beggúnor cúkuriya ada gorír, ar Bangladecór córkare Ruáingga koumor amonor de cántilla bóliyóre kemor mazé tablet códori gorá, zulúm gorá, gulaguli gorá, endilla kúnakuni gorá, ar Bangladecór córkaror hélaf ham ókkolóre onorá rukíbolla bóliyóre Bangladecór córkare ze mehénnot kucíc ar goríyore zar, yiánor uore añárar ARSAr torfótti tehe dilor sáñte becá-becí cúkuriya, alhamdulillah. Ar fura Ruáingga koumottúno dua gorá foribóu, ar Bangladecór córkaroré mehénnot yiánor mazé saksesful goríbolla ar kamiyab goríbolla bóliyóre. Yárbaade aññí Ruáingga koumor bútotti, Ruáingga koumor mustakbilolla, Ruáingga koumor amonolla, Ruáingga koumor mastor ókkol, ar endilla Ruáingga koumor sóhi siyasót goródde yut ókkol, onorár aññí becá-becí cúkuriya gorír. Hon hotár uore bóli hoilé, yár age Arkanor bútore Mogbagi terrorist AA Ruáingga maa-boin ókkolóre mari félai baade, mari félai de yiánor uore dolil wagaira, subut wagaira táki baade yó onorá yut ókkole endilla ek awazor mazé zulúmor awaz tulí nofaró, yá zendilla onorá tulíyore faror, yiánor uore onorár becá-becí cúkuriya, alhamdulillah. Ar Ruáingga koumoré ziín niki zulúm goijjé, onorá iínoré, onoráttu iínoré honó hálotor mazé nofara foribóu. Ar zulúmor hélaf onoráttu hámicá duniyar muúntu awaz tulát táka foribóu, taáke honíkkaye Ruáingga koumoré zulúm goríyore basíyore táki nofaré fán. Aññí akérottí fura Ruáingga koum loiyóre muhátib, Ruáingga koumor bútore dhoilla bodhoilla nam loiyóre zedún niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, ar endilla duniyar zaga zaga zedún niki siyasót goróiya lidar ókkol, noya noya juwan ókkol ar yut ókkol asó, añára onorá beggúnor moksód zodi ekkán ódde ói tákile, yián ki bóli hoilé, Ruáingga koumor azadi, Ruáingga koumor amonor de cánti, beggúnor moksód añára onorár ek dhoilla ói tákile, añára beggúnottú miliyóre ham gorá foribóu. Ar ziín niki Ruáingga koumor bútore hátiyar dóijje de dhoilla bodhoilla nam loiyóre guruf ókkol asó, onoráttu Arkanor zominor mazé aiyóre ham gorá foribóu. Zendilla niki Arkan Ruáingga Salvation Armye Arkanor zominor mazé duk hoctho mehénnot goríyore ham gorí zar. Ar ziín niki dec bidecór mazé siyasót goródde báiyain ókkol asó, lidar ókkol asó, yut ókkol asó, onoráttuno afosor mocuwara loiyóre, ettefaki mocuwara loiyóre, onoráttu ham goríyore zaa foribóu. Etólla aññí akérottí ziín niki hátiyar dóijje de guruf ókkol asó, onorá Arkanor zominor mazé aiyó, aññí onoráre dawot didde. Onorá, incáallah, onoráre añáráttu zeddúr rehbori gorá fore, zeddúr taawun gorá fore, onoráre goríyore zaiyum. Ar ziín niki siyasót goróiya lidar ókkol, yut ókkol, nojuwan ókkol asó, onoráre dawot didde, onorá yó miliyóre ham goró. Miliyóre ham goródde tákile, incáallah, Ruáingga koum ibáye ankorib azadi faibóu, Allataala kamiyab goríbou. Aññí eddúr loi nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.